Leslie, ¿cuántos likes para que pasemos 24 horas esposados, tú y yo? Él sintió el verdadero terror. Esposados. 24 horas. 24 No. horas esposados. Ah, caray, eso sí me interesa. ¿Cuántos likes? Bueno. Un like. No, como un like. Ah. No, sí. Un precio razonable. Tiene que ser algo muy extenso, muy grande, porque la verdad es que yo nunca he pasado 24 horas esposado. ¿Cuántos likes? 300,000. 300,000 likes. Sí, No. 300,000 y lo hacemos. Ok, amigos, por favor, denle like para que estemos aquí, esposados. Esposados. ¿Sí?